En það bar til þessar mundir að boð kom frá Ágústusi keisara að skrásetja skyldi alla heimsbyggðina. Fóru þá allir til að láta skrásetja sig hver til sinnar borgar. Jósef fór þá einni úr Galílöu frá borginni Nasaret upp til Júdeu til borgar Davís sem heitir Betlehem. Því að hann var á húsi og kynþætti Davís til þess að láta skrásetja sig ásamt Maríu heikonu sinni sem var þunguð. En meðan þau voru þar kom sá tími er hún skyldi verða léttari. Son sinn frumgetinn vafði hann reifum og lagði hann í jötu af því að eigi var rúm handa þeim í gistihúsi. Úti í haga og gekk nóttina hjarðar sinnar og engin dróttur stóð hjá þeim og dýr dróttur ljómaði í kringum þá. Þeir urðu mjög hræddir en engillinn sagði við þá: Verið þið óhræddir, því sjá ég boða yður mikið fögnuð. Yður er dag frelsaðar feldur sem er Kristur drottinn borg Davíðs. Þér munu finna ung barn reipa ólíkjandi jötu. Þegar engillinn var farinn sögðu hirðarnir hver við annan: Við skulum fara til Betlehem og sjá þennan aftur. Fóru þeir þá með skyndi og fundu bæði Maríu og Jósef og ungbarnið liggjandi í jötu. Þegar þeir sáu það skýrðu þeir frá því er talað hafði verið við þá barn þetta. Og allir sem heyrðu undruðu það er hirðarnir sögðu þeim, en María geymdi öll þessi orð og hugleiddi þau með sjálfri sér. Thank you.
hirðarnir sneru aftur og vegsömuðu og lofuðu Guð fyrir allt það sem þeir hefðu heyrt og séð. Þá kallaði Herodes vitringana til sín á laun og fékk hjá þeim glögga grein á því hve lengi stjarnar hefði sést. Síðan lét hann þá fara til Betlehem og sagði: Óttu mig, þetta þegar pappi og ég komið til lotningu. Vitringarnir héldu nú leiðar sinnar en stjarnan sem þeir höfðu séð austur frá fór fyrir sig þar til hún staðnæmdist þar yfir sem barnið var og ef þeir sáu stjarnana glöddust þeir innilega. Þeir gengu inn í húsið og fundu barnið ásamt Maríu, móður þess, og féllu fram og veittu sig lotningu. Þeir opnuðu fjárhirslu sínar og fundu sig gjafir, gull, reykelsi og myrru.